ठीक है. So your list, let us revise in short and what is meant by list. List is Python literal, and literal means what? If suppose you are writing script and you want to store certain information in the form of some of the variables, so where you will be storing your values. If you are storing certain values in the variable, so variable is one type of literal. Similarly, list is another type of literal. Python tuple is there, Python set, Python dictionary. These are different types of literals which are available in the Python. Literals are helping us to store the data or information in the form of different types of literals. There are 5 literals. Variables is first one, second is list, then tuple, set, dictionary. So these Python literals we have started to understand. So if you will consider Python list, so simply काहीतरी वेगळंच उघडलं बरं का. ठीक आहे, इथे आहे Python list. So Python list is collection which is ordered and changeable. This is the definition we can call it as for Python list. And in case of Python list, if you are representing Python list with the help of square brackets, so it will work similar to our array, but in case of array is collection or group of similar data elements, whereas in case of Python list, you can have different types of elements. We can store. You can consider string, you can consider integer type of values also, you can consider floating type of values also, you can consider. So that is nothing but Python list. And to represent Python list, we are writing name of the list. Syntax, let us understand syntax. This is the name of the list, then assignment operator, and whatever items you want to store in the list, this list. So all the elements we are writing in the square bracket. You can separate your elements with the help of comma. This is the syntax with which we can store and Python items and items of the list in the list. काय अडचण इथपर्यंत? No, sir. Only 3 points you can remember. List is collection which is ordered. Okay, order means what? Its sequence will remain same, and at particular index certain value is stored. That's why we are calling it as ordered. And changeable means what? You can change particular item, particular value from your list, you can change. Therefore list is collection which is ordered and changeable. And another is with the help of square bracket we can store list in the list. Okay, so this is about list. So second program we have seen where how to access the elements which are present in the list. So if you will be initializing your list, in that case what will happen? First element will be stored in 0th index, second element will be stored in first index, and so on. So if you want to access this apple which is present in this list, this is the first item. So simply what you can do, you can print that particular item, you can access that particular item with the help of index, and that index can be mentioned in the square bracket. So 0 means what? First index, first value. 0 is the first index for this list, and apple will be stored at 0th index. This list in the square bracket 1. So meaning of this, interpreter will understand you want to deal with second item, second element from your list, and so on. In this way what you can do, you can access elements which are present in the list. Any issues? Hello? How to access items which are present in the list? Hello? No doubt, sir. Okay. I am moving towards program number 3. This also we have seen negative indexing is possible. -1 refers last item, -2 refers second last item, and so on. For example, let us consider this is the list we have initialized. So 3 elements again I am trying to store in this list. Last element, okay, if you will consider negative index,
So last element will have -1 index, then second last element will have -2 index, apple will have -3 index. In this way, what will happen? Negative indexing is possible in case of Python list. Any issue, doubt, query for this 3.py negative index? No, sir. Okay. So program number 4, where we understood ranging of indexes or slicing. So slicing means what? Suppose this is your list, and out of entire list you want a certain part of your list. You don't want to deal with entire list. Certain part of list, if you want to slice, so that is possible by using a ranging of indexes. And simply what you need to do, you need to use index, then colon and another index. So two indexes will be using. First index will represent start of the, let us call it as start of the index. काय म्हणणार याला, फर्स्ट इंडेक्स म्हणू आपण, ठीक आहे. फर्स्ट इंडेक्स, देन कोलन, देन सेकंड इंडेक्स. फर्स्ट इंडेक्स विल रिप्रेझेंट, okay, first index will include, and at first index whatever item is present in the list, that will be included in your result. बरोबर का? And after this colon, whatever index you will be using, that before that index, if second index is 3, in that case, if second index is 3, in that case, before this index there will be index second. It means output of this list will be, it will start from this apple, because 0 means what? First element from your list. This will be displayed in the result. Then this is 1, this is 2, and at this particular third index orange is present, but after this colon, whatever index will be considering in case of arranging of indexes or slicing, so this part will not be included in your result. So orange will not be included in your result. So first 3 items will be sliced. Okay, first 3 items will be sliced. This will be the output for line number or instruction number 10. काय अडचण? Slicing or range of indexes? No, sir. फक्त इकडे लक्षात ठेवा, स्लाइसिंग मीन्स व्हॉट? इन दी स्क्वेअर ब्रॅकेट वी आर युझिंग 2 indexes, out of which both indexes will be separating with colon. Before this colon, first index will be part of your result. Actually this will be the start, and this is the starting point. At this particular index, whatever value is present in the list, that will be included in your result, and it will start from that item till the second index. But at this particular second index, after this colon, whatever value you will be considering for that index, it will not include the result. Before this, okay, before this whatever index is present, so before this second index is present, it means it will be associated with cherry. It means it will start from apple, banana and cherry. So this will be the result which will be displayed by this statement. And in this way, what you can do, you can slice your list. Okay, slicing means what? You are cutting down your list, and you are making the small parts of your list. This is nothing but slicing of list, or a range of indexes we are calling it as. Then program number 5, where we understood if suppose you are not mentioning any okay, here this is also one example where we will be slicing our list, but in this case before this colon, first index is not given, and if you will not be mentioning first index, so by default it will consider 0 and it will start with apple. Am I right? Hello? If nothing is mentioned here, it will consider, it means you want to start from 0, so it will start from this apple. And 4 means what? 0, 1, 2 and 3. Okay, 4. So it will display first 4 elements. It will display first 4 elements. काय अडचण? आणि काहीच नाही लिहिलं तर काय दाखवेल बघा? एंटायर लिस्ट विल बी डिस्प्लेड.
you are trying to slice, but you are not mentioning first index as well as second index. In that case, if you will execute this, so entire list will be displayed as it is. It means it will consider by default, it will consider you want to display entire list. But here if I will mention say 1, so 1 means what? It will 1 index is associated with banana, but after this colon, whatever index you will be using at that particular index, whatever value is associated, that value will not be considered in the output console. Therefore it will consider only apple. Okay. Yes, sir. This is also part of slicing. Then program number 6, if second index path मध्ये काय होतं, first index we have missed, by default it will start with it will start from first element, and in case of 6.py, this already we have seen, where what will happen, second index is missing. So in this case what will happen, by default as first index it will be associated with cherry 0 1 2. It means it will start with cherry and it will end at mango. Am I right? Let us check it. Okay, by default शेवटपर्यंत जाणार ते. Nothing is mentioned means what it will consider. It will start with cherry, and at the end you are not mentioning the index value, so it will consider entire list. It means you want to store, you want to display entire list. This is the meaning. If I will write here 0, so it will start with apple and entire list will be displayed again, apple, banana, cherry. Okay, this is also part of slicing. Then program number 7, where we understood negative indexes is also possible in case of Python list. So again we are considering slicing also, slicing here, where first before this colon, first index will represent start and second index will represent end of your list. But again here also what will happen, second index, at this particular second index whatever value is present, that value will not be included in the list before this. Okay, before this, but we are moving in negative direction. So before this means what, it will redirect to melon. -1 means what, mango. And before this, okay, before this mango, melon is present, so its index is -2. So it will be including the, it will be included this melon, kiwi, orange, -1, -2, -3, -4. Okay, so it will start and printing orange, kiwi and melon. Okay, hello, negative index. Okay, similarly this is the program number 8.py, where we understood how to change particular item which is present in the list. Simply what you need to do, after initializing your list, you can write name of the list and add specific index. Okay, specific index can be mentioned in the square bracket, and after this is equal to, where is equal to is assignment operator, at this is, after this is equal to, at right side of is equal to assignment operator, what you can do, you can mention value. So this particular value will be stored in the index number 3. Now in this case, this is 0, this is 1, this is 2, and 3 means what, it is not available, so simply it will give error. Okay, hello, because this index is not present in this list. 0 percent चालू होणार, 0 1 2, third, it means third index. At third index it means fourth value is not available in the list, because of which Python interpreter is giving the error. That error is list assignment index out of range. But if I will mention here 2, so 0 is associated with apple, banana. For this banana, 1 is associated index, and for this cherry, 2 is associated index. So at this cherry will be replaced with 20.2. Okay, I will execute this. So before changing value, it will represent this this list, original list, let us call it as original list. And after this statement, it means you are trying to store certain value in the list, you are changing certain item from your list. So cherry we have replaced with 20.2. Only index is important. Index you need to write properly. If I write 0, so it will be 0 index will be associated with apple. So what will happen, 20.2 will be stored at the position of apple. बदलेल, result बदलेल इकडे 20.2 banana and cherry. Okay,
So have you understood how to change values which are present in the list? Or काय अडचण? Changing values or changing item value from your list. Simply we need to No, use sir. an name of the list with associated index, and that associated index we are representing in the square bracket. In short, wherever we will be using square bracket in case of Python, immediately what you need to understand, we will be using, or you will be using list in your program. That Python literal will be considered as list. काय अडचण? Program number 8, how to change particular value from your list. And if you will be giving an index value which is not available in the list, in that case what will happen, it will throw an error, and that error will be list assignment index out of range, because at this particular 9 index value is not present. We have 0, 1 and 2. Third index onwards we don't have any value in the list, because of which it will be giving this error, list assignment index out of range. काय अडचण? No, sir. Okay. हे थोडीशी रिव्हिजन महत्वाची आहे, बिकॉज ऑफ विच व्हॉट विल हॅपन नाव नेक्स्ट when I will start and next literal, that is tuple. So this will be helpful for you. So that's why you try to understand in detail list. Once you will understand list, it is very easy to understand tuple. It is very easy to understand set. You can understand dictionary also, and that's why I'm revising. I know whatever we have seen in last 3 to 4 sessions, that I am trying to revise. Next we have seen, that is a length of list. So to find out and what is the length of list, simply what we can do, we can use this len function. Now who will help me to understand this len function? Is it method, or is it a built-in type of method? Hello, len, who will help? Built-in. Sir, built-in. Correct, built-in type of function, because if you will see the color for this print and length, color remains same. So you can consider this len is also built-in type of function similar to our print. So list length, okay, from this particular topic you can understand how many elements you will be using in the list. Simply if you want to count number of elements which are present in the list, so len function, which is built-in function or built-in method in Python, this function will help us to find or to display a total number of items which are present in the list. Now in this case, 7 is the first item, 5 is second, and so on. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. So total number of elements which are present in this list are 7. So length of list will be displayed by or it will be considered as 7. Have you understood what is meant by list length? len is the built-in function which will help us to find total number of elements which are present in the list. Okay? Hello. Yes, sir. After this, we understood how to add particular element in the list. If this is my original list and in this list, I want to add this orange. Orange is not available, orange is not present in the original list, and I want to add this orange in the existing list. Name of that list is this list. Now in this case, what will happen? We have an this is the append function, and if you will consider a color for this append, from this color of append, what you will say about append? Is it simple method or it is built-in method in Python? Hello? Simple method. Correct, simple method, because color of append is white, and color of append is white means what? It is simple method in Python. It is not built-in. Okay, built-in nahi the, user defined nahi. Somebody has defined. Some Python programmer has defined it, and we are using it directly in the Python.
Therefore, this method we are calling it as simple method. It comes along with list. And if you will be using simple lists, in that case, this is the syntax. You can observe name of the list we are mentioning, then dot operator, and after this dot operator we are writing our function, name of the function, and in the round bracket we are passing our arguments. Okay, arguments or values we are passing. This is called as argument. In this case, what will happen? This list will become your object, and then dot operator. This already we have seen in C++. If any function, and that function, if that function is user defined function, that user defined function can be called with the help of object. Now in this case, when you will be using append function, at that time what will happen? Your list will become object. So this is my object. With the help of object, then dot operator, we can call our append function, and in the round bracket we can mention parameter. So orange value, okay, orange value will be appended. Orange value will be appended, and who will give any meaning of append? Hello, what is mean by appending? Adding element in the last. Appending is the process where what you will be doing, certain thing you will be adding in the existing document, but that certain thing, something will be added at the end. That is the meaning of append. In between you cannot add. So orange will be added at the end. After this cherry array, after this cherry, orange will be added. If I will execute this, so orange you will find at the end. This is called as appending. In this way, append function, append method is used. Any issues? सिम्पली एका लाइन मध्ये सांगू शकतो आपण, विथ द हेल्प ऑफ अपेंड मेथड वी कॅन ऍड पर्टिक्युलर आयटम इन द लिस्ट, बट दिस आयटम विल बी ऍडेड ऍट द एंड ऑफ द लिस्ट. Okay, append takes exactly one argument. It will not, if you will try to increase an argument, suppose you are trying, if you will try to store and insert two values in the list, so this will give an error. काय लिहितो आपण नेहमी, ठीक आहे. So it will give error. This also we have seen, two arguments will not be accepted at one time. काय म्हणणार, at one time only one value is going to be appended in the existing list. This is about list. Okay, then we understood, Yes, sir. insert. Okay, very good. Then we understood insert function and append function. Both functions, both methods are helping us to add particular item in the list. Only what is the difference in case of list and insert? Hello, who will help? In case of inserting and appending, and by using both methods, simply we are trying to add particular item in the list. But what is the exact difference between insert and append? So, with the help of insert, we can enter a value in between the list anywhere. Very good. Suppose this is my list. I want to insert this orange at place of apple, and that is possible. Okay, I want to insert this orange in between apple and banana. That is possible. I can insert this orange in between banana and cherry. That is possible. I can insert this orange at the end of this. ते बघायला पाहिजे ना, at the end होते का नाही बघितलंच नाही. ठीक आहे, at the end of this list also you can add. That will check. Okay. हा, इकडे होणार appending म्हणणार आपण त्याला. So insert will help us to append also. That we'll see now. But again, second difference. This is the first difference. Second difference, how many arguments it will accept. This is also important. In case of append, it accepts only one argument, but in case of insert, it accepts two arguments, and both arguments will be separated by this comma. Before this comma, first argument, okay, before this comma, first argument will be your index, and second argument will be value which you will be inserting in the list. Am I right? Yes, sir. So 0 means what? At first position you want to insert this orange. So after this statement in this list,
4 elements will be stored, and their sequence will be orange, apple, banana, and cherry. I will execute this, you will understand. Orange, apple, banana, and cherry. Okay. If I will write 1, it means you want to insert this orange at index number 1. At index number 1 means at second position in the list you want to insert this orange. After executing this program, it will display apple, orange, banana, and cherry. I will execute it. Apple, orange, banana, and cherry. Okay. If I will write 2, it means you want to insert orange at the third position in this list. So after this, what will be the output? Apple, banana, orange, and cherry. Apple, banana, orange, and cherry. And if I will write 3, so in this case what will happen? At third position म्हणजे कसं आहे ना sequence? Who will help me? Apple, banana, okay, cherry, and orange. Am I right? Yes, sir. Apple, banana, cherry. In this case, it will not throw an error. This is the difference again. Though you will be considering, see here, third means what? 0, 1, 2, and third. Third element is not, sorry, fourth element is not present, which is associated with third index. Then also in case of insert, it will not be throwing an error. By default, if you will be going and beyond the out of range, so it will consider at the end you are trying to add this particular item in the list. So simply if you will be going beyond the orange, you will be going and beyond the range. In that case, what will happen? Simply it will append. Insert will work similar to append if this index value is going beyond the range. Hello? Hello? हॅलो. काय बघा, ठीक आहे, समजलं काय? काय अडचण असेल तर विचारा, नसेल तर आपण चाललोय पुढे. मला एक अजून 5-10 मिनिटात हे कव्हर झाल्यानंतर आपण मग टपल स्टार्ट करणार आहे. ओके, वी विल स्टार्ट अन टपल. हॅव यू अंडरस्टूड डिफरन्स बिटवीन अपेंडिंग अँड इन्सर्ट? हॅलो. Yes, sir. Okay, program number 12 where we understood how to use remove method. Again, one more similarity. If somebody will ask, and what is the similarity between insert and append? First similarity, you can say that with the help of append and insert, we can add an single element, okay, single element in the Python list. That is the first similarity. And second similarity, if you ask between append and insert, so both functions, okay, append and insert, both methods are simple methods of Python. We are not calling them as built-in type. बरोबर? append पण पांढराच कलर आहे, insert ला पण पांढराच कलर. It means both methods are simple methods. They are not built-in functions or built-in methods. Done? Hello. Yes, sir. Okay, let us go to program number 13. 12. Program number 12 where we understood how to remove. Okay, removing particular element from your item. Simply we can use remove function. Again, this is also a remove method, simple method in Python. And wherever simple method is used, syntax is fixed. You need to consider, first of all, you need to write your name of the list, then dot operator, because name of the list will become object, then dot operator, and with the help of dot operator you can call your function, and in the round bracket you can mention your arguments. So syntax will remain same if your function is simple function or simple method in Python. Now with the help of remove function, what we can do, we can remove a certain value from your list. For example, if this is the list which I have initialized at line number 6, where 4 elements I have mentioned in the list: 2.0, banana, cherry, and again 2.0. So after this statement, if I will try to execute this statement number 7 or instruction number 7, at that time it will display these 4 elements in this list. And after this, okay, at statement number 8, I will use remove function, and
if you'll observe syntax of remove function in the round bracket, simply we are mentioning the value, which value you want to remove from your list. That value you will be writing in the round brackets. Now here a 2.0, okay, occurrence of 2.0 is twice. दोन वेळा येते. Occurrence of 2.0 is twice in the list, because of which there may be confusion. Okay, which value you want to remove? There may be confusion. But in case of while designing or defining this remove function, they have designed in such a way that whenever there will be certain values whose occurrence is present multiple times. In that case, what will happen? It will be pointing towards first occurrence. Okay, समजलं का हे? First occurrence means what? 2.0. Okay, 2.0 is available. If this is my list, so first occurrence will be this. First occurrence. समजा हे इथे जरी असतं, अजून एकदा लिहितो मी, 3 वेळा असं समजा. ठीक आहे, 2.0. Now 2.0 is present thrice in the list, but it will always point towards first occurrence. 2.0 first occurrence म्हणजे 0th पोझिशनला असलं पाहिजे असं काय नाही. ठीक आहे, here if I will write say apple, in that case now 2.0 is present twice, but its first occurrence is this. बरोबर? So it will remove this. With the help of this statement, it will remove this value. And after this, okay, after removing this, what will happen? Again, इकडे 2 व्हॅल्यू काढल्या, बनाना पण काढलं. ठीक आहे, ह्याला कमेंट पास करतो. आय विल बी पासिंग कमेंट टू दिस 2 लाईन. सो आफ्टर दिस स्टेटमेंट व्हॉट विल बी आउटपुट? ऍपल, बनाना, चेरी अँड 2.0. आता ह्यातलं दोन्हीपैकी दोन्ही सेम असल्यामुळे कुठली व्हॅल्यू काढली कळणार नाही आपल्याला. ठीक आहे, बट इट विल बी रिमुव्हिंग फर्स्ट ऑकरन्स. काय अडचण? हॅलो? No, sir. And if particular string you want to remove, in that case directly that string you can mention in the round bracket as an argument. So because of this statement number 10, it will remove this banana from your list. मग ह्याच्यामुळे पहिल्यांदा हे जाईल ह्या स्टेटमेंट मुळे. ओके, बिकॉज ऑफ स्टेटमेंट नंबर 9 it will remove this. Then because of statement number 10 it will remove banana. And after this, okay, what will be the output? Apple, cherry and 2.0. Let me execute it. Apple, cherry and 2.0. Have you understood how to use remove method? Hello? Any doubt? Yes, no doubt. Okay, so I will be moving towards program number 13, where we understood pop method. And color of pop, if you'll observe, again it is simple method in Python. With the help of pop method we can remove. Okay, we can remove. Again same आहे, दोन्ही मध्ये बघा ना फरक. Remove method and pop method, and with the help of both methods, what is the similarity? Both methods are helping us to remove specific value from your list. Okay, this is the similarity. And second similarity, both are having white color. It means both methods are simple methods in Python. That is second similarity. And what is the difference, if you'll ask, and what is the difference between remove method and pop method? Okay, remove method and pop method. So what is the dissimilarity? Pop method comes with index. This is important, man. In case of remove, it comes along with value. इकडे 2.0 काढायचा असेल तर ती व्हॅल्यू लिहायला लागते इकडे. इफ आय वॉन्ट टू रिमूव्ह दिस बनाना, आय विल राईट बनाना इन डबल कोट्स. बट इन केस ऑफ पॉप मेथड, argument which will be passing in the round bracket, that argument will be specific index, specified index. If I will write 0, so it will be associated with apple, so apple will be removed. Okay, in the round bracket, argument for pop will be the index. Therefore, it is mentioned, and pop method removes the specified index. For example, another case, if you will not be mentioning any index in the round bracket, so by default, pop method will remove last item from your list. Am I right? Hello? Yes, sir. So because of this statement number 5, it will remove apple. And because of this
statement number 8 where you have mentioned specific index, so it will remove this apple. So after because of these two statements, statement number 5 and statement number 8, apple and last, okay, first apple and last apple will be removed. It will display banana and cherry. Banana and cherry. If you will change, and if you will change index, if I will write 1 means what? It will be associated with banana. So in this case, you will be removing, okay, banana item from your list. And by default, if you are not mentioning anything, so last item will be removed. It means it will be removing apple and it will be removing banana. So output of this program will be apple and cherry. Apple and cherry. Am I right? Hello? Yes, sir. 13 पण झालं. Okay, 14 where we understood keyword del keyword will helping us again to remove, okay, to remove item from your list. But in this case as del is keyword, so we are not using dot operator and इकडे function नाही ते. Okay, this is keyword, del is keyword, so therefore here you should take care while writing syntax as del is keyword. So after this keyword you need to give blank space, and which particular item you need to remove, it needs to be mentioned with specific index along with name of the list. This is the syntax. Del, one blank space, name of the list, this list, and second is the index. It will be associated with cherry 0, 1, 2. It means you want to delete, you want to remove cherry item from your list. So after this statement number 4, if you will display this list and on the screen, so it will give output as apple and banana. Okay, simply you need to specific index needs to be mentioned. आता इकडे जर जास्त index दिली, let us check it, it will be giving error. Same case, same error we will be getting, which error we got in case of an append method. Can you remember? Append ला पण अडचण आलती, insert ला अडचण नाही आली. Hello? Again, del keyword. For this del keyword, you are giving information to the interpreter as I want to remove an element from my list which is associated with 6 index, and 6 index is not available in this list. Therefore, what will happen? Simply it will give error list assignment index out of range. जर इकडे मी 2 लिहिलं तर what will happen? 0, 1 and 2. It will remove cherry. Okay, काय अडचण? No, sir. Again, I can revise with this program number 12, 13 and 14 where we understood how to remove particular item from the list. So first of all, we understood remove. This is the method, but argument will be our value. असं थोडंसं कुठेतरी लिहून ठेवा जेणेकरून तुमच्या लक्षात राहील, because this is new for me also. I also cannot remember. But in case of Python also will help us to remove the particular value from the list, but it comes argument will be index. असं लक्षात ठेवा ना, argument will be index. And in case of del keyword, with the help of del keyword also we can remove specific item from our list. But in this case, what we'll be doing, del keyword will be mentioning then one blank space, then name of the list, and in the square bracket specific index needs to be mentioned, which will help us, or interpreter will understand which particular item you want to delete or remove from your list. Okay, after this program number 15 where we understood if entire list if you want to delete, that is also possible with the help of del keyword. Del then one blank space. Simply here you should not supposed to mention square bracket. Specific index you should not mention. In program number 14 we already understood if specific index you will mention, so specific element will be removed from this list. And if you will mention name of the keyword del, then one blank space, and entire name of the list if you will mention, so simply entire list will be deleted from the Python interpreter. पूर्ण list delete करण्याचं काम del keyword will use. And after this statement, if you will try to print, okay, this list,
So it will throw an error. Statement number 6 will throw an error because you have deleted your entire list, and again you are trying to display entire list on the screen which is not defined. त्याला defined नाही आहे. Okay, have you understood how to delete entire list? What is the syntax? Del keyword, then one blank space, then name of the list. This is the syntax with which entire list, completely list, if you want to delete. So this syntax you can use. Program number 16, where we understood clear method, and clear method simply empties the list. Empties the list means what? After this method, after calling this method, this list will not have any element in the list. Blank list or empty list will be done with the help of clear method. Again, clear is method and it is not built-in type of method, therefore it is giving white color. So first of all, again, if it is not built-in type of function, in that case, name of the list you can mention, then dot operator, then clear function can be written. And one more interesting thing for this clear, okay, it is not accepting, okay, हे लक्षात घ्या, it is not accepting any argument. ह्याच्यामध्ये आपण व्हॅल्यू देत नाही बिकॉज एंटायर लिस्ट यू वॉन्ट टू क्लिअर. हा फरक आहे. ओके, म्हणजे नोट्स मध्ये किंवा पॉइंट मध्ये इफ यू वॉन्ट टू राईट समथिंग इन युअर नोटबुक यू कॅन मेन्शन क्लिअर इज नॉट कमिंग अलॉंग विथ एनी argument. Okay, argument is not required for clear function, clear method. Simply it is clearing entire list. हे रिकामा दिसणार, असं दिसणार असं. Okay, after this statement, let us check it. I will execute this, so it will be giving an empty list. This is called as empty list. ह्यातलं सगळं निघून गेलं. Empty list will be, म्हणजे थोडक्यात ह्या लिस्ट मध्ये, ओके, नेम ऑफ दिस लिस्ट इज दिस लिस्ट. So this list will not have any element after calling this clear method. Have you understood? Yes, sir. And one more difference, if somebody will ask what is the difference between clear and delete. In case of delete, we are not using function. Delete is not del is not a function. It is keyword. Syntax is different. With the help of del, we can delete entire list. That is second point, second difference. And in case of clear, simply we are making a blank list. We are clearing the elements which are present in the list. But after this, if you will check what is the value present at this list, so it will not throw an error. Ikde error yet nahi. This is the point and which you can highlight as a difference. Let us move towards program number 17, where we understood how to copy one list into another list. Copying one list into another list means what? Whatever elements are present in the list, okay, this is this list where 3 elements I have mentioned initialized. All these 3 elements, if I want to copy into another list, say new list, दुसरं नाव दिलं त्याला. Okay, new list is new list, where what you want to do, you want to copy elements which are present in this list. So elements of this list will be copied into the new list, and that is possible with the help of copy method. So copy method, again, if you consider color of this copy, it comes along with white color. It means it is print and white. You can compare, because of which you can consider copy is simple method in Python, user defined method in Python. And how to call it? With the help of, again, name of the list, then dot operator, copy. But this also we have seen, if you will not mention the new list, okay, simply if you will write this, so it will not give any kind of error. But दिला का error? ह्याला पण घालवायला लागेल. Okay, now it will not give any kind of error, but this will copy. This list dot copy method will copy the 3 elements, but where exactly you want to store that information you have not given to the interpreter, because of which all these 3 elements where we have stored that information is unknown to the interpreter. And ते समजण्यासाठी, okay,
to where exactly you want to store, because of which we are writing new list. Any name you can give, then assignment operator can be used, and at right side of the assignment operator you can call your copy method with the help of object this list dot, then dot operator will be using in between. With this statement, interpreter will understand right side value you want to store in the left side element. Here new list is the element, and at right side you will find, you will be copying, you will be calling, okay, you will be calling copy method, which is not built-in type of function. Again, copy method is also, okay, it is also not accepting any argument. काय अडचण? इकडे पण काय आर्ग्युमेंट येत नाही. एंटायर लिस्ट विल बी कॉपीड इन टू न्यू लिस्ट, अँड इफ यू विल ट्राय टू execute, so result in this new list, these three elements will be stored. Let us check it. So this is original list, apple, banana, cherry. Because of this statement, because of statement number 11, it will be copying entire list and it will be stored in the new list. Okay, so have you understood how to copy element, how to copy all list into another list with the help of copy method? Hello? Fast. Yes, sir. Okay. Then we understood program number 18, where we understood list, which is आता इथे बघा color आहे list. This is the method, but this method will be calling it as built-in, म्हणजे already defined. Okay, print is also built-in function, list is also built-in function. Now let us understand with the help of list method, which is built-in method. With this list method, what we can do, we can convert, okay, so we can convert, or we can simply copy in, we can copy our elements, we can copy our entire list into another list. Same आहे, फक्त इकडे लिस्ट वापरलं. आता हे बिल्ट इन असल्यामुळे इकडे डॉट लिहायचं नाही. ओके, दॅट इज द डिफरन्स. दिस लिस्ट डॉट लिस्ट असं लिहायचं नाही. दिस लिस्ट, ओके, डॉट लिस्ट. दिस इज नॉट अलाउड, बिकॉज बघा इकडे एरर आला, असं ऑरेंज काहीतरी आला, बिकॉज दिस लिस्ट इज कसलं function? Built-in function. So simply you can mention list, and in the round bracket argument will be, okay, argument will be your name of the list. Which list you want to copy, that list needs to be mentioned in the round bracket as an argument for list method, which is built-in, and entire list will be stored in the new list, where my list is new list. Copy झाले इकडे. Okay, these three elements we are trying to copy in the my list. Let us execute this. So my list, हे my list मधले elements आहेत. Okay, this list if you want to display, you can write print this list, save करा. So this is the output for statement number 6. Okay, this is the output for this is the output for statement number 8. And this is the output, this is the output for statement number 9. Simply we are trying to check what is the type of this list. So simply it will display class type as list. It means this list is having Python literal. And to check it, we can use type method. Again, type is also built-in type of method, built-in type of function, similar to list. So in short, program number 18 will help us to understand list built-in method, which will be used to copy all the elements from one list into another list. Okay, yes, Mukha ma'am. Program number 19.py, where we understood how to join two lists. List 1 is one list, okay, list 2 is another list, where in list 1 three values we have initialized, in list 2 3 values we have initialized. In first list we are considering string ABC. These are 3 different strings. In case of list 2 we have used 3 integer elements. In this way both lists we have initialized, and list number 4 is also we have used, where one element we have mentioned. And if I want to add 3 लिस्ट टुगेदर, आपण 2 साठी बघितलं होतं, मला वाटतं वैशाली मोरे, काय आठवत नाही आता एक्झॅक्ट नाव, वैशाली मोरे मी सांगितलं तिकडे मोर दॅन 2 लिस्ट इफ यू वॉन्ट टू कंबाईन. सो वी कॅन कंबाईन विथ द हेल्प ऑफ प्लस ऑपरेटर.
प्लस ऑपरेटरनी वी कॅन कंबाईन मोर दॅन वन लिस्ट अँड ते चेक करण्यासाठी वन मोर लिस्ट आय इनिशियलाइज, दॅट इज लिस्ट नंबर 4 वेअर 2.6 व्हॅल्यू आय हॅव मेन्शन, and list number 3. Okay, in this list we want to join, we want to combine these 3 lists, therefore I have written list 1 plus list 2 plus list 4. And because of this statement number 10, all the lists will be added and it will be stored in the list 3. And for this statement number 13, output will be A, B, C, 1, 2, 3, 2.6. Let us check it. काय अडचण? No sir. Simply we have joined and more than 2 lists. इथे 2 म्हणलं इकडे. 2 कमीत कमी 2 आणि जास्तीत जास्त किती पण आहे, कमीत कमी 2. To join something at least we should have 2 items, then only we can join. असं लॉजिक लक्षात ठेवा. ठीक आहे. 20 program number 20, where we understood extend method which is available in Python and which is associated with again list. Okay, list Python literal. In case of extend, what you will be doing, extend म्हणजे बघा ना शिफ्ट आहे, you are increasing something. Extending means what? वाढवणे. So what you will be doing, you will be extending an existing list, you will be extending. Let us understand syntax with small program. One list number 1 where 3 items I have initialized, list number 2 where again 3 different items I have initialized. If I will write list 2 dot extend list 1, so in this case what will happen, list 2 will be extended. Check करा बरं का, list 2 will be extended with list 1. So output will be for this statement, in this case what will happen, list 2 will be extended, म्हणजे ही लिस्ट एक्सटेंड होणार कशाने, लिस्ट 1 नी. So list 1 items of list 1 will be added after this items of list number 2. So output of this list 2 you have extended and list 2 will be changed. Its result will be 1, 2, 3, comma A, comma B, comma C. Let us check it. For and statement number 9, what will be the output? Okay, Edson? No sir. One more thing also we have understood, same list can be extended with same items. This also we have seen. Now in this case, list 1 I want to extend with list 1. List 1 as आपण extend केली with the help of same elements list 1 चेच. What will be the output? इकडे 1 करूया, list 1. So ABC, comma ABC, this will be the output for this list 1. Let us check it. ABC, comma ABC, list 1. Okay. हे खालचं बघू नका बरं का, हे नंतरचं आहे. ABC, comma ABC. Okay. Have you understood how to extend? What is this? How to write syntax? Syntax मध्ये कसं आहे बघा. First, okay, before this dot operator, whatever name of the list you will be writing, you will be mentioning that list will be extended. He list, okay, hey. Before this dot operator, whatever name of list you will be writing, that list will be extended. Then we are using dot operator, then name of the function, name of the method extend, and in the round bracket कुठल्या एलिमेंट्स ने एक्सटेंड करायचे. ओके, which elements you by using which elements you want to extend your list number 1, that list can be mentioned as argument in the extend method. So argument for extend method will be which element. Okay, समजलं घे, जास्त अवघडच सांगता नाही येणार. हॅलो. Yes sir. हा, before this dot operator, whatever name of the list you will be mentioning, that list will be extended. ही list extend होणार. Okay, with which list, ते म्हणजे in the round bracket you will be mentioning argument. हेनी वाढणार. ओके, हेनी वाढणार, कुठली लिस्ट वाढणार, ह्या डॉटच्या आधीची लिस्ट वाढणार. आता ह्या केस मध्ये दोन्ही 1-1च आहे. इट मीन्स यू विल बी एक्सटेंडिंग लिस्ट 1 with same items of list 1, therefore we will be getting this output.
इथे फक्त 2 म्हणायला इथे बरं का, इथे 2 आला. ते प्रिंटिंगला तुम्ही लक्षात घ्या. जर तुम्ही लिस्ट 1 डिस्प्ले करत असेल ते चेक नाही करत. ओके, इंटरप्रिटर इज नॉट चेकिंग व्हॉट विल बी रायटिंग इन डबल कोट. इट्स युअर प्रॉब्लेम. हे असलं ह्याचं करेक्ट करायचं ते. ओके. And Yes, sir. one more example, blank list can be initialized. असं लिहिलं तरी चालतं, एरर येत नाही. ओके, so this is the list number 3 is blank list where I have written list 1. Okay, list 3. It means this list number 3, you want to extend with list number 1. List number 1 म्हणजे हे पूर्ण list. Therefore what it will do, extend will copy. काय करणार बघा ना, it will copy म्हणण्यापेक्षा it will extend and it will add म्हणू आपण. ठीक आहे, it will add items which are present in the list number 1. items which are present in the list number 1 ह्याच्यानंतर all these 6 items will be added or extended in the list number 3. list number 3 मध्ये काहीच नसल्यामुळे list number 1 simply in this case list number 1 will be copied into list number 3. आणि हे काढलं मी, त्याच्यामुळे इकडे लिस्ट 3 मध्ये तुम्हाला सेम एलिमेंट्स भेटतात जे लिस्ट 1 मध्ये आहेत. ओके, सेम आयटम्स यू विल बी फाइंडिंग इन दी लिस्ट नंबर 3. इथे जर मी एखादा एलिमेंट वाढवला तर मग बदल होईल, 2 ऍड होईल, इथे 2 ऍड होईल आणि बिफोर दिस इथे 2 विल बी ऍडेड. ओके. Program number 21 where we understood again list. Okay, list काय होतं ते, list is built in function. कलर वरनं सांगायचं ते. and in the round bracket you can mention. हे जे आहे आपण टपल मध्ये बघणार, ह्याला जास्त वेळ नाही घालवत. हॅलो. Yes, sir. स्क्वेअर ब्रॅकेट पण चालतात and round brackets can also be used. that will see in tuple. प्रोग्राम नंबर 22 हे थोडक्यात रिव्हिजन आहे. अपेंड मेथड वी हॅव सीन, क्लिअर, कॉपी, काउंट हे बघितलं नाही आपण. काउंट जे आहे सगळं बघायला वेळ नाही आपल्याला. ठीक आहे, सो काउंट वी विल सी इन केस ऑफ टपल. काउंट मेथड वी विल सी इन केस ऑफ टपल. काय अडचण, मी जे मोस्टली कव्हर करायचा प्रयत्न केला इकडे बरं का. इन केस ऑफ लिस्ट ऑलमोस्ट ऑल फंक्शन्स आय ट्राईड टू कव्हर. whatever functions I haven't covered, and in case of list that will be covered in case of tuple. Okay. Yes, sir. So this count function will understand in case of tuple. Extend we have seen, index also will understand in case of tuple. Then insert we have seen, pop, remove, reverse. Okay, reverses the order of list. हे तुम्ही करून बघा. हॅलो, कसं करून बघणार, एक एक्झाम्पल मी सांगतो तुमच्यासाठी, प्रॅक्टिस साठी सॉर्ट ठेवलेलं आहे. ठीक आहे, सॉर्ट एवढं एकच ठेवलेलं आहे. ठीक आहे, सॉर्ट. रिव्हर्स आपण करून बघू. रिमूव्ह घेतलेलं आहे, पॉप, इन्सर्ट, इंडेक्स पण घेऊया आपण टपल मध्ये. काउंट अँड इंडेक्स विल बी कवर्ड इन केस ऑफ टपल. रेस्ट ऑफ द फंक्शन्स आय हॅव कवर्ड, रेस्ट ऑफ द मेथड्स आय हॅव कवर्ड. अँड इफ यू वॉन्ट टू यूज दिस रिव्हर्स मेथड लिस्ट सोबत, कसं लिहिता येईल, शॅल आय राईट हिअर सेम एक्झाम्पल. दिस लिस्ट नाव वेगळं ठेवू आपण. ठीक आहे, लिस्ट नाव त्याला दिलं. जर तुम्ही स्मॉल लेटर मध्ये लिहिलं तर ते चालेल का. हॅलो, बिकॉज दिस इज बिल्ट इन फंक्शन. देअरफोर फंक्शनचं नाव हे तुमच्या ह्याला नाव द्यायचं नाही. कशाला, लिस्टला नाव नाही द्यायचं आणि वेगळं नाव पाहिजे. Therefore, one letter I will use as capital. It will not remain as a function or it will not remain as a keyword. बघा इकडे आहे ना, del. This is keyword, orange color आला. Okay, but I will write del in capital, so it will not remain as a keyword. So same thing I will be using. I want to use name of the list as list, but if I will use small l, in that case it will be considering as built-in method. नाव नाही देऊ शकत आपण. समजलं का नाही माहित नाही. ठीक आहे, काहीतरी बरोबर केली मी. होप यू हॅव अंडरस्टूड. सपोज लगेच आहे ना, लिस्ट म्हणलं की कसलं ब्रॅकेट वापरायचं आहे. हॅलो, सांगा आता आहे ना.
एनी एलिमेंट्स आय हॅव. आवाज येतो का? हॅलो, डिस्कनेक्ट झाला काय? Yes, sir. हा. Now if I want to use this remove method, let us use it list. नाही रिव्हर्स ना, रिव्हर्स चेक करूया आपण कसं वापरायचं, बघूया ना. रिव्हर्स आलं बघा, तिकडे रिव्हर्स एंटर की प्रेस करा आणि मला वाटतं तिकडे आर्ग्युमेंट घेत नाही ते. जर ह्याच्यावरती कर्सर आणलं आहे ना, यू कॅन कन्सिडर सेल्फ म्हणजे काय, नन म्हणलं ते ठीक आहे. इट विल नॉट रिटर्न एनिथिंग. इट मीन्स आय थिंक आय नीड टू यूज वन मोर लिस्ट, से माय लिस्ट किंवा रिव्हर्स असं नाव देऊ त्याला, रिव्हर्स लिस्ट, रिव्हर्स केलेली लिस्ट. आणि मग हे असं नेम ऑफ द लिस्ट, देन डॉट ऑपरेटर, ओके, देन रिव्हर्स मेथड. अँड इफ आय विल ट्राय टू प्रिंट रिव्हर्स लिस्ट, ओके, चेक करू आपण व्हॉट विल बी द आउटपुट. काय येईल? कॅन यू गेस? हॅलो, एरर आलं नाही तर आउटपुट काय येईल? 5 4 3 2 1. बिकॉज रिव्हर्सेस दी ऑर्डर ऑफ द लिस्ट. रिव्हर्सेस दी ऑर्डर ऑफ लिस्ट म्हणजे उलट ऑर्डरचं लिस्ट तुमची होणार, असं आहे का? बघू आपण. म्हणून आलं इकडे. कसं वापरायचं बघा रिव्हर्स. मला वाटतं ह्याच्यामध्ये काय रिव्हर्स करायचं आहे बरं का. हॅलो, कुठलं हे कसलं फंक्शन आहे बघायला पाहिजे. रिव्हर्स पांढरा कलर आलं. मला वाटतं हे येत नाही काय. आर्ग्युमेंट कळलं पाहिजे, सिंटॅक्स बघायला लागेल नाही तर नाही येत. ओके, इथे जायचं बघा. असं काय अडचण आली तर कुठे जायचं? google.com, तिथे W3 स्कूल PHP, कुठली लँग्वेज आपली? पायथॉन. आणि इथे या, त्याच्यामध्ये लिस्टमध्ये जावा. लिस्टमध्ये जायचं. मी मोस्टली आहे ना, आय एम युजिंग आहे ना सेम काइंड ऑफ प्रोग्राम्स. हेच घेतोय आपण, थोडंसं एक्सप्लेन जास्त करतोय मी. बघा आहे ना, सेम एक्झाम्पल्स आहेत. बनाना, किवी, मेलन. मनाचं काही घेत नाही मी, मला येत नाही. पुढे आपल्याला काय बघायचं? लिस्टचे काय बघायचं होतं आता? रिव्हर्स बघायचं. करेक्ट. खाली या, खाली जावं इकडे आणि रिव्हर्स कुठेतरी दिसेल. येस, हिअर यू कॅन क्लिक and you will get small program where it will be giving an syntax. असंच वापरायचं. प्रिंट काय वापरायचं नाही, डायरेक्ट रिव्हर्स होतं असं म्हणणं आहे त्यांचं. अँड इफ यू क्लिक ऑन दिस ट्राय इट युअर सेल्फ, तर इकडे येतं बघा. हॅलो, फ्रुट्स डॉट रिव्हर्स आणि फ्रुट्सला प्रिंट केलं त्यांनी. आपलं सिंटॅक्स चुकला. कसं लिहायचं? कोण हेल्प करेल सांगा? लिस्ट डॉट Reverse. एवढंच बरोबर. आणि लिस्ट प्रिंट करायचं डायरेक्ट झालं. आता येणार 5 4 3 2 1. 5 4 3 2 1. इन दिस वे यू कॅन. असे फंक्शन्स आहेत तिकडे. बाकीचे मी थोडेसे एक्सप्लेन केले. आता फक्त सॉर्ट आहे तुमच्यासाठी. सॉर्टचं पण बघा, इथे जर मी सॉर्ट लिहिलं टाकूया ना सॉर्ट. आता इथे की वगैरे मागतं ते बघू आपण काय आउटपुट. काय कळलं? सॉर्टिंग. आता हे सॉर्टिंगच्याच ऑर्डरने आहे. ह्याला उलट करायला पाहिजे. 5 4 3 2 1 अँड आफ्टर सॉर्टिंग यू विल गेट असं 1 2 3 4. सॉर्ट म्हणजे काय? आयदर यू आर अरेंजिंग युअर एलिमेंट्स इन असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर. दॅट इज नथिंग बट सॉर्टिंग. सॉर्ट पण असंच वापरायचं आहे इन सिमिलर टू रिव्हर्स. हॅलो, Yes, sir. आता इथे थोडस बघा ना, अजून एक जाता बघू आपण, मला पण समजेल. इथे लिहिलं मी कॉमा, दोनच घेऊया एक्झाम्पल बी. सो इट विल डिस्प्ले ए कॉमा बी. ओके, बट इफ आय विल मेन्शन बी उलट आणि ए नंतर, तर ते सॉर्टिंग करून असंच येणार ए कॉमा बी. हॅलो, बी कॉमा ए दिलं आहे ना. अँड आफ्टर सॉर्टिंग, आफ्टर सॉर्ट फंक्शन, what it will do,
Simply it will be arranging your list in chronological order and or alphabetical order. हॅलो, रोल नंबर असतात काही जणांचे बरं का. फॉर एक्झाम्पल बघा ना, हे थोडस मजेशीर आहे, जाता जाता सांगू आपण. ए ए ए आई, ठीक आहे. आणि इकडे काय केलं, ए ए बी सी लिहिलं मी, ठीक आहे, ए बी सी लिहिलं. आफ्टर सॉर्ट व्हॉट विल बी द आउटपुट, कॅन यू गेस? हॅलो हॅलो, AAI ABC. करेक्ट, ए ए आय ए बी सी. लेट अस चेक इट. ए ए आय ए बी सी. आता इथे कसं झालं बघा ना, सॉर्टिंग होताना इकडे ए आय, ओके, म्हणजे ह्या दोन्हीपैकी कुठलं पण एक घेतलं तरी चालेल. बट सेकंड इन दिस सेकंड स्ट्रिंग, दिस इज माय सेकंड स्ट्रिंग, दिस इज माय फर्स्ट स्ट्रिंग. इन सेकंड स्ट्रिंग सेकंड एलिमेंट इज ए, अँड फॉर फर्स्ट स्ट्रिंग सेकंड एलिमेंट इज बी. मग ए आधी का बी आधी? बिकॉज ऑफ विच this string will be sorted. It will be sorted I and then ABC. Hello, आता जर इथे ए लिहिलं मी, नाव हू विल, सांगा फास्ट, सोपं आहे आता. हॅलो, AACEAI. AAC अँड AAI. ह्याच्यामध्ये बघा आता, ए ला ए आहे ना, ए ला ए सोडून दिल ते, हे ए ला ए, हे नंतर हा सी आहे आणि नंतर हा आय आहे. एबीसी आधी येतं, डीई आय एफ जी, काय बघा ना, ABCDE FGH आय नंतर येत आहे ना. I comes after C in alphabetical order. Because of this, after sorting this list, okay, it will keep an same sequence. आणि अजून एक जर टाकलं इकडे समजण्यासाठी अजून थोडस असं तुम्ही प्रॅक्टिस करा. ए ए ए. आता सांगा सिक्वेन्स आफ्टर दिस सॉर्ट व्हॉट विल बी दी स्टोर्ड इन दी लिस्ट. हॅलो, फास्ट. AAA AAC AAI. Very good. AAA, AAC, AAI. In this way, what happens? Sort function is used, which will be sorting the list. Elements which are present in this sort will be arranged in ascending order or alphabetical order. That is the use of sort. Okay. एवढं बघितलं आपण लिस्ट मध्ये, काय अडचण? आपला 1 तास संपला, 1 तास पेक्षा जास्त झाला. हॅलो हॅलो हॅलो. पण हे महत्वाचं, that's why I revised. I hope in second revision, very important Python literal that I have covered, that is Python list. Now let us move towards त्याच्या आधी बरं का, एक लास्ट टाइमला आहे ना, जयदेव म्हणून त्यांनी थोडस हे एक्सप्लेन केलं, हे थोडस समजतंय का बघा आहे ना, माझ्या डोक्यावरनं गेलंय हे. तुम्हाला समजतं का बघा. आपण एक एक्झाम्पल घेऊया, हे एक्झाम्पल घेऊया. ह्यात आता बघायला नको, कारण की हे मला समजलेलं नाही, ठीक आहे. आय ट्राय टू अंडरस्टँड अँड मेनी टाइम्स, बट इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी टू अंडरस्टँड दी. पायथॉन प्रोग्राम नंबर हा कितवा आहे? 24. हा, व्हॉट इज दिस? त्याला लिस्ट 7 म्हणण्यापेक्षा दिस लिस्ट म्हणू आपण, ठीक आहे. हा, थोडस कसं आहे बघा, प्रिंट इथं जर मी दिस लिस्ट लिहिलं, सो व्हॉट विल बी द आउटपुट? हॅलो, इट विल डिस्प्ले ऑल एलिमेंट्स. Yes, sir. 1 to Yes, sir. 10. Then we understood slicing. Slicing मध्ये फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट इंडेक्स, देन सेकंड इंडेक्स 9. ओके, बघा इथून 0 पासून चालू होणार. ओके, 0 पासून चालू होणार, म्हणजे इथून चालू होईल 1 2 3 9 पर्यंत, म्हणजे 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. but ठीक आहे, सेकंड इंडेक्स, ऍट दी सेकंड इंडेक्स व्हॉट एव्हर व्हॅल्यू इज असोसिएटेड इट विल बी स्किप. म्हणजे हे एवढंच डिस्प्ले करेल, 1 ते 9. लेट अस चेक इट, 1 ते 9. ओके, इफ आय विल राईट 10, नाउ लेट अस चेक.
इट विल गिव्ह आहे ना 10 म्हणजे 11वा एलिमेंट विच इज नॉट अवेलेबल इन द लिस्ट. त्याच्या आधी म्हणजे 10. बिकॉज ऑफ दिस इट विल गिव्ह अगेन एंटायर लिस्ट. काय अडचण? No, sir. हा. नाव इफ आय विल राईट -1, ठीक आहे, आणि इकडे मायनस से 10, -1 म्हणजे हे, ठीक आहे, बरोबर का? माहित नाही, हे मला कळलंच नाही. ठीक आहे, आय विल एक्झिक्यूट इट. येस, -1 म्हणजे हे, ठीक आहे, -1 पर्यंत, आणि -10 म्हणजे -1, -2, -3, -4, हे म्हणजे -10 यावं. काही येतंय, कुठलं येतं बघा? -1, -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, -8, -9, -10 म्हणजे 1. ठीक आहे, म्हणजे 1 पासून चालू कर. हे म्हणजे इन्क्लूड करतं बिफोर कोलन जे इंडेक्स आहे, धिस विल बी इन्क्लुडेड इन युअर रिझल्ट. बट -1 मीन्स व्हॉट? 10. ठीक आहे, 10च्या आधीच म्हणजे 9, म्हणजे ते 1 पासून 9 पर्यंत इन्क्लूड करणार, 10ला इन्क्लूड करत नाही. इथे -11 घेऊन जर बघितलं तर मला वाटतं तरी पण ते घेत नाही. हॅलो, इथे 11 घेऊन नाही चालणार, इथे 0 लिहिलं तर मग ते एरर दाखवतं. असं काय ते हा प्रॉब्लेम आहे, हे तुम्ही समजून घ्या. हे येत नाही आउटपुट. ओके, पण जर मी इथे 1 मोर कोलन वापरून इफ आय विल राईट -1, तर काय होतं ते थोडं समजून घ्या. तरी पण ब्लँक आला. पण हा जर सिक्वेन्स 0 पहिल्यांदा -10 नंतर केलं तरी पण ब्लँक, आणि इथे जर -1 केलं, काय झालं? हॅलो हॅलो, रिव्हर्स ऑर्डर मध्ये प्रिंट केलं. करेक्ट, रिव्हर्स ऑर्डर मध्ये प्रिंट केलं. आपलं जे लिस्ट होती 1, 2, 3, 4, 5, ओनली इट विल नॉट बी कन्सिडरिंग. ओके, फर्स्ट एलिमेंट येत नाही. हा प्रॉब्लेम आहे थोडासा. बघा, तुम्ही पण सर्च करा. नाव इन दिस केस समजून घेऊ आपण. -1 विल रिप्रेझेंट, ओके, -1 विल रिप्रेझेंट, यू वॉन्ट टू consider all elements from your list, and -1, -10 to -1, it means you want to display your list in the reverse order. You want to display your list in the reverse order, and in this way you can display your list in the reverse order. महत्वाची गोष्ट काय? इफ आय विल राईट -2, in that case what will happen? It will be skipping one element after another. It means alternate elements will be skipped from your result. म्हणजे 10 नंतर तो डायरेक्ट 8 दाखवणार. 9 will be skipped. After this 8, 7 will be skipped. It will display 6. After 6, it will skip this 5, then 4. Again 3 will be skipped, and 2. So what will be the output? Hello? 10, 8, 6, 4, and 2. Let us check. 10, 8, 4, 6, and 2. समजलं का? -1, if I will write -1, okay, if I will write third index, okay, third index बद्दल बोलतोय आपण. Third index, if I will write -1, so it will be considering all elements from your list, but as negative sign is mentioned, so it will be displaying your elements in the reverse order. Negative sign means reverse order, असं लक्षात ठेवा. If you will be mentioning -1, you don't want to skip any element. If I will use -2, it means you want to skip alternate one element. And if I will write -3, so meaning of -3 means what? After displaying element you want to skip, -3 means 2 elements you want to skip. हे 2 एलिमेंट स्किप होणार, नंतर 7 डिस्प्ले होणार. 6 and 5 will be skipped, then 4 will be displayed, 3 and 2 will be skipped. What will be the output? सांगा. 10 नंतर 9 गायब, 7, 5, 6 गायब, 4, 3, 2 गायब, म्हणजे 10, 7 and 4. Am I right? 10, 7 and 4 will be displayed. 10, 7 and 4 will be displayed. Hello? Yes, sir. हे थोडंसं कन्फ्युजिंग आहे. हे तुम्ही ट्राय करा. मला जास्त समजलं नाही. पॉझिटिव्ह जरी घेतलं तरी येतं ते. पॉझिटिव्ह इंडेक्स जरी घेतलं आणि 3 इंडेक्स वापरल्या, म्हणजे कसं,
समजा 1 पासून मला दाखवायचे, सो हिअर आय विल राईट 0 आणि 10 पर्यंत दाखवायचे 10. पॉझिटिव्हला इझी आहे, ठीक आहे. हिअर इफ आय विल राईट 1, सो इट विल, आता हे थोडंसं आपण हाईड करूया, निगेटिव्ह संपलं काम. ओके, सो फ्रॉम 0 to 10, सॉरी 0 to 9 असणार इथे, बरोबर. एक किती आहे इथे, 0 to 9 म्हणजे 10, सॉरी इथे 10 असेल का बघा. 9, लेट अस चेक. सर दिस लिस्ट हा एरर आहे ना, लिस्ट नाव लिहिलं नाही आपण. काय लिहिलं नाही, लिस्टचं नाव दिस लिस्ट. हा दिस लिस्ट लिहिलंच नाही, करेक्ट. सिंटॅक्स व्हेरी गुड. स्क्वेअर ब्रॅकेट वापरायची, तरी म्हणलं असं का कलर यायला लागले, बरं का. व्हेरी गुड, कलर वेगळंच दिसायला लागलं 9ला 0ला. व्हेरी गुड, आता सगळ्यांचं सेम आलं. व्हेरी गुड, सिंटॅक्स चुकलं बा. सो इट विल डिस्प्ले आहे ना 0 to 9. आता 9 म्हणजे हे ऍक्च्युली 9 आहे, त्याच्या आधीचं म्हणजे 9, म्हणून 9 पर्यंत आलं. जर इथे मला 10 लिहायला लागेल मला वाटतं, मग ते सगळी एंटायर लिस्ट विल बी डिस्प्लेड 1 to 10. इफ आय विल राईट 1, हे पॉझिटिव्ह डायरेक्शन मध्ये, मगाशीच होतं ते निगेटिव्ह डायरेक्शन. नाव दिस इज इन पॉझिटिव्ह डायरेक्शन. यू वॉन्ट टू डिस्प्ले युअर एंटायर लिस्ट बाय युझिंग 3 इंडेक्सेस. जर इकडे 2 लिहिलं आहे, now what will happen, it will display 1, then it will skip 2, it will display 3. alternate एक skip करणार हा. 1 3 5 7 9. if I will write 3, त्यावेळेस तो 2 3 ला skip करणार. ओके, 1 4, then 5 6 skip 7, okay, 8 9 skip 10. what will be the output, 1 4 7 and 10, 1 4 7 and 10. okay, in this way also you can slice. so this is called as slicing. Slicing हे पण slicing च आहे, but only what will be using and how many indexes. okay, 3 indexes will be using. 2 साठी आपण समजून घेतलं, 2 साठी इझी आहे. पहिल्या ह्याच्यापासून स्टार्ट होणार, here will be end. okay, but at the end, at this particular index, whatever value is associated before that, all values will be considered in the result. in this way what you can do, you practice करा, समजून जाईल. समजलं का. पायथॉन लिस्ट मी पूर्णपणे, ठीक आहे, व्हेरिएबल्स अँड पायथॉन लिस्ट, बोथ पॉइंट्स आय हॅव कवर्ड विथ utmost care. hope you have understood. do you have any issues? hello No sir. so let us go to tuple. Yes. very good, very good. लिस्ट मध्ये बऱ्यापैकी समजलं असं समजून, ठीक आहे. नाव आय विल बी मुव्हिंग टुवर्ड्स नॉट सेट टपल मध्ये फर्स्ट प्रोग्राम आय एम ट्राइंग टू ओपन. I am reading simply information. Let us understand. I am also new like you. I am also learning Python along with you. So tuple is collection which is ordered and unchangeable. What is the exact difference between list and tuple? दोन्हीची डेफिनेशन मध्ये काय फरक आहे? Who will help? Hello. List is changeable. हा, लिस्ट इज चेंजेबल. ओके, इट इज ऑल्सो ऑर्डर्ड. हे 2 शब्द लक्षात घ्या, ऑर्डर्ड अँड अनचेंजेबल. टपल इज ऑर्डर्ड अँड अनचेंजेबल. लिस्ट साठी कसं सांगणार, अ लिस्ट इज कलेक्शन विच इज ऑर्डर्ड अँड चेंजेबल. बट इन केस ऑफ टपल इज कलेक्शन विच इज ऑर्डर्ड. अगेन ऑर्डर्ड आहे, ह्यात सिक्वेन्सिंग आहे. ओके, सिक्वेन्सिंग इज इम्पॉर्टंट इन दिस case of tuple also, but it is unchangeable. Unchangeable means what? You cannot change specific value at particular position. okay, ऍपलच्या ठिकाणी मला दुसरी व्हॅल्यू टाकायची, ते बघू आपण. that we cannot change. समजलं का. another thing for tuple is we will be writing our elements or items by using round brackets. round bracket मध्ये we are trying to write our values or items.
In case of list, we will be using square bracket. In case of tuple, we will be using round bracket. That is the difference. काय अडचण? No, sir. So once again, I'm repeating. Tuple is first of all, I will relate it, and I will relate it with Python literal. Okay, with the help of tuple also we are trying to store certain information, and tuple is collection. Okay, again it is collection which is ordered. एका particular sequence मध्ये it will be stored. That's why it is ordered collection. Ordered collection. In this way also you can call ordered collection. Tuple is ordered collection which is unchangeable. In this way also you can define tuple. Python tuples are written in round brackets, and this is the syntax where you can initialize your tuple. इथे थोडस बघा आहे ना, मी स्क्वेअर ब्रॅकेट टाकतो, कसं चेंज होतं बघा आहे ना. स्क्वेअर ब्रॅकेट टाकलं तर कॅन आय कॉल धिस टपल ऍज टपल? हॅलो, धिस टपल इज नेम ऑफ द टपल. ओके, नेम ऑफ द व्हेरिएबल असं म्हणा आहे ना. दिस इज द नेम ऑफ द व्हेरिएबल, नेम ऑफ द पायथॉन लिटरल. If I will be using square brackets, so simply it will be considered as list. जरी मी नाव इथे this tuple दिलं, and at right side I'm using square bracket. Already we have seen in case of list, square bracket represents tuple. After this statement, error नाही येणार, ठीक आहे. It will be executed, it will be displayed as list. आणि ह्याच्यानंतर if I will check what is the type of this tuple, so we have a built-in type of function that is type, and if I will write this tuple, so you can check the list येतं. ओके, म्हणजे ही जी आहे ती लिस्ट आहे. दिस इज नॉट टपल. ओके, फॉर टपल you need to use round brackets. Now I have used round brackets. Now if I will execute this, it will display all the elements as a tuple. आणि tuple ला इकडे स्क्वेअर ब्रॅकेटच्या ऐवजी it will display with round brackets, and type of this tuple will become tuple. इथे लिस्ट आलं ते टपल होणार. आय एम एक्झिक्युटिंग दिस. हॅलो, राऊंड ब्रॅकेट आला इकडे, अँड टाइप ऑफ दिस टपल विल बिकम टपल. म्हणजे आपलं राऊंड ब्रॅकेट वापरल्यानंतर ते टपल असं कन्सिडर होतं. अडचण? No, sir. Who will unmute and who will help to give a definition of tuple? Hello. Tuple is a collection of ordered and changeable data types or अजून कोण members. सांगेल? अनम्यूट करा आणि सांगा. 4-5 जणांनी सांगा, मग जाऊ आपण पुढे. हॅलो, फटाफट करा ना. अनम्यूट येतं का नाही अनम्यूट करायला? हॅलो. Hello, sir. Tuple is a type of literal which is collection which is ordered and unchangeable and written in round brackets. Very good. Next, who will unmute? Hello. Tuple is a collection of ordered and unchangeable collection which is written in round bracket. Very good. Now who will unmute? Fast. 4-5 जणांनी सांगा. क्षीरसागर. हा सर, tuple is a Python literal. Very good. It is ordered and unchangeable. Very good. प्रतीक देशमुख. Hello. Fast. Sir, tuple is ordered and unchangeable. It is sequencing. Okay. We will writing up values in round bracket. Very good, Mr. Pratik. Next, Sumit. Fast. मला जेवढे दिसतात आहेत तेवढे घेतोय नाव बरं का. सुमित, ठीक आहे. कोमल, कॅन यू अनम्यूट? कुठे गेले? झोपले वाटतं सगळे. मंगेश. मिस्टर प्रीतम. ठीक आहे. ओंकार. मिस्टर ओंकार. सर, हा,
Tuple is a literal which is ordered and unchangeable. Very good. Very good. प्रेरणा एकतपुरे. हॅलो, काय बघा गेलेत माहित नाही. सौरभ चव्हाण, कॅन यू अनम्यूट युअर सेल्फ, मिस्टर सौरभ? Yes, sir. Tuple is collection which is ordered and unchangeable, and it allows duplicate members. Very good. Okay, it allows duplicate members. That will check. Very good. Very good. Very important point. That see here, whatever point and Mr. Saurabh Chavan has mentioned, that will be considering along with set. Okay, Python set. Next literal when we'll move. So I will remember Saurabh Chavan. Saurabh Chavan can remind me. Okay, at that time we will discuss in detail. Till the time what you can consider in case of list. Okay, in case of list as well as in case of tuple, we can use काय म्हणणार same elements more than one time. Am I right? Same elements multiple times असं पण म्हणू शकेल आपण. ठीक आहे. Very good point. प्रज्वल, Mr. Prajwal, can you unmute? Say 1 or 2 lines about tuple. आकाश माने, अभिनव गायकवाड, left I think. हर्षदा पाटील, can you say something? म्यूट करायला अजून बऱ्याच जणांना येत नाही बघा, कसं व्हायचं बाकीचे दिसत नाहीत. प्रणय. Yes, sir. हा, Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. Very Tuple good. we can write in round bracket. Tuple Mhm. allows duplicate member, and tuple is a mutable. very mutable or immutable? Immutable, sir. Very good. Immutable. It means we cannot change the values which are present in the tuple. That we'll see. That we'll check. आपण बदलू पण शकतो बरं का. ते कसं बदलायचं म्हणताना म्हणायचं, ठीक आहे. At the time of saying tuple, we are calling tuple as unchangeable. Okay. Items which are present in the tuple are unchangeable, but we can change it. To change values which are present in the tuple, we can convert our tuple into list. And once we will convert our tuple into list, after converting tuple into list, already we have seen list we can change. And then we can represent our tuple again. In this way, we can change values which are present in the tuple. But whenever we will be defining tuple, so tuple is ordered. Now tuple is collection which is in particular order of form, and number 2, it is unchangeable. सांगताना हे असंच सांगायचं. ओके. मधने अनम्यूट होते का? अविनाश मधने. सौरभ वाडेकर, कॅन यू अनम्यूट? आफ्ताब शेख, रोहित विधाते. Yes, sir. हा, Tuple सांगा is- tuple. Tuple is collection which is ordered and unchangeable. Unchangeable means once the tuple is initialized, one cannot add or modify items, and it is written with a round bracket, and it allows duplicate members. Very good. Very good. Yogesh Chavan, can you unmute? Gayatri Joshi. Yes, sir. हा, टपल ची डेफिनेशन सांगा. अनम्यूट करून. Tuple is collection or group of definite elements which are immutable and written in round bracket. Very good. ऋतुजा तारापूरकर, can you unmute? Hello. Yes, sir. हा, सांगा टपल. फास्ट सांगा, चला आपल्याकडे वेळ कमी आहे. मी जागा आहे का बघतोय बरं का. फास्ट. Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. It is written in round bracket. Very good.
व्हेरी गुड. ओके. समर्थ चव्हाण. Yes, sir. हा. टपल. Couple is written in a round bracket and it is unchanged. ओके. टपल इज रिटन इन राऊंड ब्रॅकेट. काय अर्थ झालं? And in round bracket. हा. Mention. हाँ, डाटा और एलिमेंट्स कॅन Are बी mentioned in round bracket. एलिमेंट्स आपण मेन्शन करतो. टपल इन द राऊंड ब्रॅकेट म्हणजे गोल कंसात टपल लिहा असं झालं बरं का. ते थोडस बघा. ओके. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड. अजून एकदा सांगा करेक्ट करून. समर्थ. Couple is mentioned in Items or values of tuple can be mentioned in the round brackets. असं म्हणा. टपल इज मेन्शन्ड इन द राऊंड ब्रॅकेट. टपल हे राऊंड ब्रॅकेट मध्ये लिहिलं असा अर्थ झाला. इंग्लिश कोणाचं चांगलं आहे जरा बघा. कोणाचं इंग्लिश चांगलं आहे का तसंच अर्थ होतोय का बघा. ओके. वन्स अगेन यू रिपीट रिवाइज फास्ट. Yes, sir. Couple is mentioned in the round brackets and it is unchanged. काय आता आवड झालाय ना. समर्थ चव्हाण. टपल इज मेन्शन्ड इन द राऊंड ब्रॅकेट म्हणायचं नाही हो. आयटम्स ऑफ टपल, आयटम्स और एलिमेंट्स ऑफ टपल. टपल इज मेन्शन्ड इन द राऊंड ब्रॅकेट म्हणजे राऊंड गोल कंसात टपल लिहा असा अर्थ झाला. वन्स अगेन यू करेक्ट. Elements of tuple is mentioned in the round bracket व्हेरी गुड. and they are unchanged. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड मिस्टर समर्थ. थँक्यू. समृद्धी देशपांडे. Yes, sir. हा. Yes, sir. Hello. हा. Tuple means the elements of the values of the tuple are ordered and unchangeable, and they are mentioned in the round bracket. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड. नेक्स्ट इज वैशाली मोरे. कॅन यू अनम्यूट. फास्ट करा ना. फास्ट. Yes, sir. Yes. चला धडाधड. हा. Tuple is collection which is in ordered and unchangeable. It allows duplicate members. व्हेरी गुड. Elements of tuple Very mentioned in round bracket. व्हेरी गुड. व्हेरी नाईस. ठीक आहे. श्रद्धा नाही ना. धनश्री सोनवणे. Yes, sir. हा. सांगा. The element of tuples are mentioned in the round bracket and the tuple is ordered and unchangeable. व्हेरी गुड. ऋतिक भोसले. कॅन यू अनम्यूट. मिस्टर ऋतिक. हल्लं बाबा काय झालं काय माहिती. कुठे गेलं. प्रवीण सोमदळे. Yes, sir. सांगा फास्ट. Tuple is a collection. हा. Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. And tuple are written in round bracket. Tuples are immutable. हा. टपल इज रिटन इन राऊंड ब्रॅकेट जर कोण म्हणत असेल तर ते चुकते थोडस तर का. एलिमेंट्स ऑफ टपल असं. Okay, sir. हा. म्हणा एकदा परत. प्रवीण म्हणा की परत एकदा. हॅलो. Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. Tuples are written in a round bracket. And टपल्स आर रिटन इन राऊंड ब्रॅकेट नव्हे. एलिमेंट्स ऑफ टपल आर रिटन इन. Elements of tuples are written in round bracket. व्हेरी गुड. रिदम. रिदम. Yes, sir. सांगा. Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. Elements of tuple are written in the round brackets. व्हेरी गुड. यासर. Yes, sir. हा. Yes, sir. Tuple is a collection which is ordered and unchangeable. ओके. Elements of tuple are written in round bracket. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड. आफ्ताब. फास्ट. काय बघा अनम्यूट होत नाही वाटतं. काय अवघड झालं. फेकून देते नदीत फोन. ठीक आहे. सौरभ वाडेकर. सौरभ अनम्यूट होते का बघा. संदीप. मिस्टर संदीप. आकाश माने. कॅन यू अनम्यूट. Yes, sir. सांगा. टपल.
Tuple is a sequence of immutable Python object. Tuple are sequence just like a list. But what is the exact difference, Mr. Akash? Tuple and list मध्ये काय? हा. Tuple are cannot be changed unlike list, and tuple are percentage in bracket and list are square bracket. एलिमेंट्स ऑफ टपल कॅनॉट बी चेंज असं म्हणायचं. टपल आर नॉट चेंज असं नाही बरं का. इंग्लिश थोडस बघा आहे ना, माझं पण चांगलं नाही आहे, बट लेट अस इम्प्रूव्ह आहे ना टुगेदर. नेक्स्ट हु इज देअर? मला वाटतं झाले सगळे आहे ना. ओंकार काळे म्हणले. सुमित पतवारी आहे ना. कॅन यू अनम्यूट सुमित? ठीक आहे. ओके. धडाधड घेऊया आपण आता. मला वाटतं समजलं तुम्हाला आहे ना टपल आणि टपल. Program number 1.py. I hope there will not be any confusion, doubt. I will be moving towards 2.py. Let us understand how to access. Okay, same points. Okay, similar points we have seen for list. Therefore, let us not waste our time to understand this tuple. Okay. First thing. Okay, in the definition, if you will understand now, I hope you have understood the definition. And in case of definition, we have mentioned tuple is collection of collection, okay, which is ordered. म्हणजे टपल पण कलेक्शनच आहे. ओके, फक्त ते कसलं आहे, ऑर्डर्ड कलेक्शन आहे. ओके, ऑर्डर्ड कलेक्शन. अँड ऍज इट इज ऑर्डर्ड कलेक्शन, बिकॉज ऑफ ऑर्डर्ड कलेक्शन, sequencing takes place while mentioning the items in the round bracket. It means first element will be stored in the 0th index, second element will be stored in first index, third element will be stored in the second index, and so on. Same thing happens in case of list also. All elements will be stored which are ordered. In case of tuple also, all elements are in ordered. Okay, all elements are in sequence. Because of this, if you want to access tuple items or values which are present in the tuple, simply what you can do, you can mention name of the tuple along with index. Same आहे ते, लिस्ट सारखंच आहे हे. Okay, so how we are writing? Print in the round bracket this tuple, name of the tuple, and in the round bracket we are mentioning the index. Simply this 0 will be associated with first value of your tuple. आता लिस्ट म्हणायचं नाही, राउंड ब्रॅकेट असल्यामुळे टपल म्हणायचं. सो आउटपुट ऑफ दिस स्टेटमेंट नंबर 8 will be apple. Apple दाखवणार ते. It means 0th index is associated with first value of your tuple. If I will write 1 means what? Second element of your tuple. So second element is banana, it will display banana. If I will write 2 means third element from your tuple, it will be associated with cherry, it will display cherry. Okay. If I will mention 3, so third index means fourth value, which is not available in the tuple, this tuple, because of which I think there will be giving an error. Let us check it. Yes, same error. Hello. त्याच्यामुळे आपण लिस्ट व्यवस्थित घेतलंय. I hope you will understand now. Tuple index out of range. Same case, same thing happens along with list. म्हणजे काय, चौथा एलिमेंट, फोर्थ एलिमेंट इज नॉट अवेलेबल इन दी टपल, बिकॉज ऑफ विच इट विल थ्रो एन एरर. टपल इंडेक्स आउट ऑफ रेंज. काय अडचण? हा, पण इकडे जर मी ऍड केला एखादा एलिमेंट, से चिक्कू, and if I will write now 3 लिहिलता आपण. ओके, 3 once again I will write 3. Now it will not throw an error, it will display चिकू. ओके, पण मी इकडे 4 लिहिलं तर मग एरर येणार, बिकॉज फिफ्थ एलिमेंट, 4 means what? Fourth index means fifth element. Fifth element is not available in the tuple, so it will throw an error. Tuple index out of range. 2.py. Is there any issues, doubt for tuple? How to access particular items which are present in the tuple? इथे लिहिलेलं आहे square, inside square bracket we are mentioning the index. And why we are mentioning index? Because tuple is ordered. काय म्हणणार, tuple is ordered. काय म्हणणार बघा ना, tuple
कलेक्शन आहे ते, आणि कसलं कलेक्शन आहे? ऑर्डर्ड कलेक्शन. ओके, टपल इज ऑर्डर्ड कलेक्शन. एम आय राईट? हॅलो, tuple is ordered collection, and as it is ordered, because of this what will happen? First element will be stored at 0th index, second element will be stored at first index, third element will be stored at second index, and fourth element will be stored at third index. In this way what happens, you can access or we can access tuple items, and ते कसं? स्क्वेअर ब्रॅकेट. समजलं काय? हॅलो, 2.py. Yes, sir. Okay. So I will be moving towards 3.py now. Again, indexing, same concept. Okay. Negative indexing is possible. Before this, जर वरती बघितलं इकडे तर दिस इज पॉझिटिव्ह इंडेक्सिंग. ह्यात थोडस आपण काय करूया, 0 लिहून range of indexes or slicing is possible or not, that will check. Here I will write 3, and if I will execute this, so it will be considered as slicing is also possible. मला वाटतं ते पुढे येते, मी चुकून घेतलंय, माझ्या लक्षात आलं नाही. ठीक आहे. सो सेम आहे ते. 0 means what? It will start with apple. 3 means 0, 1, 2, 3, but at second index whatever value is present, it will not be included in your result, so its result will be apple, banana and cherry. त्याच्यामुळे हे apple, banana, cherry असं आलं. ओके, एक लिहिलं तर तो सिंगल एलिमेंट डिस्प्ले करतो. ओके, अलॉंग विथ कोलन इफ यू विल मेन्शन से 3 or 4 or 5 घेतलं तर ते फिफ्थ एलिमेंट. इकडे ह्या ठिकाणी तो काय करेल, ऑल एलिमेंट्स विल बी डिस्प्लेड. बघा, चिकू पर्यंत जाणार ते. इकडे आउट ऑफ रेंजचा एरर नाही येत. इकडे काय नाही लिहिलं तरी पण ते शेवट चिकू पर्यंत जाणार. सेम आहे ते. त्याच्यामुळे लिस्ट समजून घ्या. यू कॅन अंडरस्टँड टपल व्हेरी इझिली. ओनली वन थिंग यू शुड अंडरस्टँड फॉर टपल, elements which are present in the tuple we cannot change easily change नाही करू शकत, and that we'll see. थर्ड मध्ये काय बघत होतो, निगेटिव्ह इंडेक्सिंग इज ऑल्सो पॉसिबल. -1 will represent same thing, cherry. Let us execute it. cherry आलं. If I will write -2, so it will represent banana. -1, -2, -3. Banana. If I will write -3, it will be associated with apple. -3 index will be associated with apple. One more element if I will add, say chiku. Okay, so ite -4 if I will write, so it will be associated with chiku. काय अडचण? Have you understood? It means negative indexing is also possible, but in case of list also we have seen same thing happens with tuple also. Last elements index in the form of negative if you'll consider, so it starts with -1. Second last element will have -2 index and so on. Similar to tuple, similar to list. Tuple is similar to list, and only round brackets will be using. इथपर्यंत काय अडचण नसावी. 1, 2, 3. Hello, fast. No, sir. I will be moving towards program number 4. This already I explained. A range of indexes, or it is also called as slicing. Same thing, same concept which we understood in case of list. Fast बघू आपण. ठीक आहे. 0, 1, 2. So 2 means what? It will be associated with cherry. 5 means 0, 1, 2, 3, 4, 5. It will be associated with melon. But as it is second index, so before this melon, whatever element is considered, till that element, output will be displayed. 0 पासून चालू होणार. 2 पासून चालू होणार. 0, 1, 2. It means cherry, orange, and kiwi will be displayed. This will be the slicing of tuple. Same आहे ते. फक्त राउंड ब्रॅकेट येणार इकडे, तिकडे स्क्वेअर ब्रॅकेट येत होता, इकडे राउंड ब्रॅकेट. दॅट इज द डिफरन्स. बरोबर. चेरी पासून चालू झालं, ऑरेंज, किवी. मेलनला इंडेक्स 5 आहे, सो इट विल नॉट बी इन्क्लुडेड इन आवर रिझल्ट. सेम थिंग. दॅट्स वाय इट विल बी डिस्प्लेइंग चेरी, ऑरेंज अँड किवी. हॅव यू अंडरस्टूड स्लाइसिंग? हॅलो. Yes, sir. हा, 0 लिहितो मी. नाउ हू विल हेल्प मी टू गिव्ह द आउटपुट? फास्ट अनम्यूट करून सांगा. फास्ट सांगा, कोणी पण सांगा. फास्ट.
Sir, it will display whole tuple. Entire tuple म्हणायचं, entire tuple. All elements of tuple, entire tuple. Okay. If I will mention say 1, सांगा fast. It will display apple. Very good. It will display apple. Very good. If I will write say 5 fast, 5 नको आहे ना, घ्या ना 2 घ्या. सांगा fast सांगा. It will display apple and banana. Very good. Apple and banana. Third, this value at this index will be skipped. Cherry घ्यायचं नाही. पहिले 2 element. Have you understood? Yes, sir. Last 10 सांगा. It will display entire tuple. Very good. Entire tuple. 100 जरी लिहिलं तरी चालतं इकडे. ओके. फक्त आउट ऑफ रेंज कधी जाणार जर तुम्ही ही रेंज देत नसेल. नाव इट विल थ्रो एन एरर. ते बघितलं आपण. पण इकडे जर असं लिहिलं तर एरर नाही. ठीक आहे. समजा मी इकडे लिहिलं बरं का, काय लिहिलं, 0 1 2 3 4 5 6. ओके 6. सांगा आता काय येईल. लास्ट. It will display mango only. Very good. It will display mango. And if I will write 7, सांगा. थोडंसं चेक करायचं सारखं आहे ना. empty. 7 म्हणजे इकडे 7th. ओके. At the 7th index 8th value is not available. Am I right? At 7th index 8th value is not available. म्हणजे काय अवेलेबल नाही, त्या अवेलेबल नसल्यापासून 100 पर्यंत जावा. काय अवेलेबल नाही त्यापासून 100 पर्यंत जावा म्हणजे काय नाही. That's why it will display empty tuple. Same thing you can check for a list. Okay. Let us go to next. Slicing. Have you understood slicing? Yes, sir. Negative slicing is slicing with negative index is also possible. सांगा आता, मी बोलत नाही आता. ह्याचं आउटपुट काय येईल. फास्ट. It is similar to list. Fast. Last 5 minutes. 10 7 minutes. Orange, kiwi, melon. Orange, kiwi, melon. Orange, kiwi and melon. बाकीचे बरोबर. -1 -2 -3 -4 म्हणजे इथून चालू होणार. ओके. -1 but -1 will be skipped. एवढंच येणार. ऑरेंज, किवी अँड मेलन. ऑरेंज, किवी अँड मेलन. येस. इथे मी लिहितो -10 लिहू आपण. आता काय येईल. फास्ट. Apple, banana, cherry, orange, melon. Very good. Mango will be skipped. Very good. Apple, banana, cherry, orange, kiwi and melon. Mango will be skipped. Very good. So have you understood? Is it similar to list? Hello? Yes, sir. Yes. Okay. I will go to program number 6 where we'll understand changing values from this tuple. Already in the definition we have understood once a tuple is created, you cannot change its value. Tuples are unchangeable or immutable. We cannot change the values which are present in the tuple, but there is a workaround, means there is alternative to change the values from your tuple. What we can do, we can convert our tuple into list. What I said, that is true. Okay, change the list. It means we will be converting this is our tuple. Okay, tuple can be converted into list, and after converting tuple into list, what you can do, you can convert the list back into tuple. That is possible. And with which what you can do, we can change, and we can change particular value in the tuple. Indirectly change केलंय. ते पुढे पण मला वाटतं एक प्रोग्राम आहे, तो आपण बघूयात. त्याच्या आधी खरंच चेंज होतं का नाही, दॅट आय वॉन्ट टू शो यू. त्याला कमेंट पास केलं. ओके, आय एम पासिंग कमेंट. अँड इन केस ऑफ लिस्ट डायरेक्टली आपण असं लिहू शकत होतो. इन केस ऑफ लिस्ट हिअर आय कॅन मेन्शन 0 इज द इंडेक्स अँड I will write 2. Okay, असं लिहितो मी. And if I will try to execute, error देतं ते.
tuple object does not support item assignment. It means we cannot change. ठीक है, tuple is unchangeable or immutable. Direct tuple च्या एलिमेंटला here x 0 हे प्रिंट होतं बरं का, हे प्रिंट होतं. प्रिंट मध्ये लिहिलं आपण, बघितलं पहिला प्रोग्राम तोच होता, मला वाटतं लक्षात नाही आता माझ्या. ह्याचं आउटपुट ऍपल येतं, ऍपल येतं. मग ह्या ऍपलच्या ठिकाणी लिस्ट मध्ये आपण असं करायचो, केलं लिस्ट मध्ये. इथे जर मी किवी लिहिलं तर लिस्ट मध्ये चालत होतं, बट इन दिस केस इट विल थ्रो एन एरर. tuple object does not support item. It means tuple is unchangeable. Tuples are unchangeable म्हणण्यापेक्षा items which are present in the tuple are unchangeable. काय अडचण? समजलं का unchangeable आहे? And as it is elements we cannot change, we cannot, apple च्या जागेवरती किवी I cannot write directly, but there is a workaround, there is an alternative. You can convert your tuple into list. ही जी tuple आहे, x is tuple, इथे जर चेक केलं मी, ओके, print type x, okay, so it will display type of x as tuple. इथे tuple येईल, क्लास मध्ये tuple येईल, ओके. So x is my tuple. Now if I will write, एक steps बघू, ठीक आहे. y is equal to list is method which already we have seen, and if I will write x in the round bracket, x is my tuple. List is built-in function, okay, built-in method in Python. In the list, in the round bracket, if I will mention tuple, name of the tuple is x, as argument I will be passing x, and it will be, I will be storing it, entire result I will be storing in y. So in case of y, if I will check now, if I will check and print, परत एकदा print, and if I will check type of y in the round bracket y, so output of statement number 14 will be list. Because of this statement, because of this function, we are converting our x, which is tuple, into list. So type of y will become list. I am executing this program. Here you will find class as list. Hello? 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 Yes, sir. Yes, sir. Now once you will convert, okay, once you will convert your tuple into list, नंतर मग काय करायचंय, आता y माझं काय झालंय, y ला जर प्रिंट केलं, okay, I will print y. So it will print apple, banana and cherry, पण ते स्क्वेअर ब्रॅकेट मध्ये. Let us check it. Hello? And if Yes, you will sir. print, and if you will print tuple जर प्रिंट केलं, print, चुकलं spelling, print in the round bracket x, so it will print tuple, round bracket ने ते दाखवेल, okay, it will print tuple, and this is my list. Simply what we did, we converted our tuple into list. Y is my tuple, y is my list, x is my tuple. Now if I will write y of 1 means 0 1, banana, and banana I want to replace with kiwi. 1 म्हणजे इथे जाणार ते 0 1, banana replace होणार kiwi नी, and this will be doing with list. आता इथे एरर येणार नाही, एरर आला नाही, ओके, tuple ला आलता. And after, ठीक आहे, I have changed value in the list y. y च्या लिस्ट मधली व्हॅल्यू चेंज केली आपण, x मध्ये चेंज करताच येत नाही, ओके. लिस्ट मधली व्हॅल्यू चेंज केली. and now once again what we'll be doing, we'll be converting this step. At this step we'll be converting our list, okay, y is my list, I'll be trying to convert it into tuple. तसं लिस्ट ला लिहिलं तसंच. नाव हिअर ऑल्सो यू विल फाइंड टपल इज ऑल्सो बिल्ट इन टाइप ऑफ फंक्शन. पर्पल कलर, कसलं कलर आलं बघा, टाइपला जो कलर आहे ना, सेम कलर यू विल फाइंड फॉर टपल, सेम कलर you will find for print. It means tuple is also built-in type of function, and in the round bracket argument will be passing as name of the list. Y is my list. ह्या स्टेप मध्ये, ओके, स्टेप नंबर 17, where what we'll be doing, we'll be converting our list. Y is my list, that list I am converting into tuple. Because of this, what will happen, y, which is my list, it will be converted into tuple, and it will be stored in the x tuple, back to x tuple. And if I will print my x, इथे काय होईल बघा,
इथपर्यंत आपण बघितलं ओके 15 मध्ये इथपर्यंत आलं आउटपुट ओके आफ्टर दिस व्हॉट विल बी डुईंग y1 मीन्स व्हॉट at place of banana we are trying to store kiwi so apple kiwi and cherry will be the list y मध्ये काय काय स्टोअर झालं apple kiwi and cherry and that list further we are converting into tuple and it will be stored in x therefore output will be x is my tuple इथे काय येणार ऍपल सांगा ऍपल हॅलो इथलं हॅलो गेलं का काय किवी आणि चेरी व्हेरी गुड ऍपल किवी अँड चेरी ऍपल ते टपल असल्यामुळे राऊंड ब्रॅकेट इन दिस वे ओके बनाना होतं तिथे किवी आणलं दॅट इज पॉसिबल वी कॅन चेंज जरी तर म्हणलंय though we are calling tuples are unchangeable or values which are present in the tuple are unchangeable we can change it with alternate or workaround alternate with an alternative and that alternative is what we are converting our tuple into list and as list is mutable list items which are present in the list are changeable we are changing it and back what we'll be doing will be converting our list okay into tuple with the help of tuple built-in function in this way we can change our value which is present in the tuple पण म्हणताना काय म्हणायचंय डायरेक्ट पॉसिबल नाही ठीक आहे बिकॉज ऑफ विच वी कॅनॉट कॉल इट ॲज चेंजेबल काय म्हणणार बघा समजलं का हॅलो येस सर Yes, sir. लेट अस स्टॉप हियर हॅलो येस सर so I will Yes, sir. stop on the recording